Ekkill sem missti eiginkonu sína daginn eftir bólusetningu með AstraZeneca vill að rannsaka verði til hlítar hvort bóluefnið hafi valdið andlátinu. Hann og hinn látna fengu bæði boð í seinni sprautuna núna á miðvikudaginn. Ákvörðun G7-ríkjana að leggja skatta á alþjóðleg fyrirtæki getur haft veruleg áhrif hér á landi ef vel tekst til, segir fyrrverandi ríkisskattstjóri. Hvert ríki þarf að breyta eigin löggjöf í samræmi við komandi alþjóðasamninga. Staða fjölmiðla í Rússlandi afar slæm, jafnvel á rússneskan mælikvarða. Þetta segir ritstjóri vinsælasta einkarekna miðilsins sem hefur misst alla auglýsendur eftir að yfirvöld sett hann á svartan lista. Börn í Kópavogi hafa sent á annað 100 tilkynninga til barnaverndar eftir að tilkynningahnappur var settur á spjaldtölvur þeirra í grunnskólum. 17 málanna urðu barnaverndamál. Slegist var með koddum, keppt í dorgi og reipitogi og sjómenn heiðraðir í dag, sjómannadaginn. Hátíðahöldin voru samt hófstilltari með eigum að venjast. Gott kvöld. Fjölskylda konu sem lést sólarhring eftir að hafa verið bólusett með AstraZeneca vill að rannsaka verði hvort bóluefninu sé að kenna. Andlátið var strax tilkynnt til Lyfjastofnunar. Stofnunin, landlæknir og sóttvarnalæknir láta nú gera rannsókn á 5 andlátum. Trausti Leósson, 74 ára, fékk SMS fyrir helgi að koma í seinni AstraZeneca sprautuna núna miðvikudaginn. Hann og konan hans fengu fyrir sprautuna sama dag, 26. mars, og því ákvaðan að athuga í síma konar sinnar eftir að hann var búinn að hlaða hann. Þegar hann vaknaði, viti menn, þá var hún boðið í bólusetninguna líka á miðvikudaginn. Þrátt fyrir það að hún hafi látist sólarhring eftir að hún fékk fyrir sprautuna. Fyrir í Kap Árnadóttir var 72 ára og velmetinn dönskukennari síðast í MR og í fullu fjöri. Eftir að hún fékk sprautuna 26. mars fékk hún beinverki, misti matarlist og svaf lítið. Hún var ekkert skárri morguninn eftir og ákvað að fara í bað því hann var svo kalt. Rétt fyrir klukkan 1 þá hringir sonur okkar á Skype-inu frá Danmörku og ég segi hér að ég ætla að sækja mömmu þína því að hún vill sjá litla barnabarni sitt. En þá ná hún meðutundalaus í bakgrunni. Sjúkrabíll kom eftir 4 mínútur og læknir og á bráðamóttökunni var allt reynt. Sérfræði læknar, hjarta læknar og allir mögulegir og þeir reyndu endurlíkun í 2 klukkutíma sem að ég held að hljóta vera bara með þar. En því miður það bara ekki árangur. Þau Þyri og Trausti grunduðu vel daginn fyrir sprautu hvort óhætt væri að fá AstraZeneca en ákvaða að þykja því á COVID-vefnum stóð að ef fólk þæði ekki, þá fengi það annað búið næsta vetur. Kvöldin áður hún fór í bólusetningu þá sagði hún, ég náttúrulega gera það sem til ætlast þeim mér í kerfinu, en ef að einn af mörg þúsund þolir ekki þetta bóluefni, þá voða leiðilegt að vera sá eini. Danir og Norðmenn ákváðu eins og kunnugt að hætta nota AstraZeneca. Ég minni á það að öll bóluefni hafa aukaverkanir, það bara mjög sjaldséðar og líka þessi alvarlegu aukaverkanir sem við erum að tala um að völdum AstraZeneca, það er einn á móti 100.000 sem að fær alvarlega aukaverkun. Og þannig menn þurfa að vega það að meta ef allir fá COVID, hvað eru margir sem fá alvarlega aukaverkun? Ég var mjög hissa á því viðtali og kona mín var vestmannaeyingur og bar mikla virðingu fyrir Þórólfi og Víði sem eru líka vestmannaeyingar. Trausti og fjölskylda reyndi að vekja athygli fjölmiðla á dauðsfallinu án árangurs og segist Trausti bara að hafa heyrt fréttir dauðsfall í Noregi. Þegar hann heyrði að umboðsmaður Alþingis óskaði eftir upplýsingum hjá landlækni upplýsingagjöf og leiðbeiningar til almennings bólusetningar, og var AstraZeneca sérstaklega nefnt, sendi Trausti umboðsmanni lýsing á því sem gerst hafði. Það var svo 20. maí sem tilkynnt var að óháðu nefnd líflækna myndi rannsaka 5 andlát og 5 tilkynningar blóðtappa í kjölfar bólusetninga. Sú atburður á sem fór í gang eftir hún fékk sprautuna olli því að hún dó. Það var eins og sem sagt bóluefni hefur sett í gang eitthvað ferli en hvort að hægt að kenna því beinlínis það vitum við ekkit Fjölskyldan vill að koma í ljós að dauði Þyrýjar sé bóluefnin að kenna síðan gert opinbert þannig að fólk geti afþakkað bólusetningu. Þyrý stóð það ekki til boða, segir Trausti. Þannig að þú ert ekki áfallast stjórnvöld í þessu? Nei, nei, ég geri það ekki. Þau hafa staðið sig mjög vel í þessu öllu en mér finnst þú kannski hafa verið einum og gráðu að nota þetta bóluefni meðan aðrir vilja ekki nota það.
Þær breytingar á alþjóða skattareglum sem í vændum eftir samþykkt G7 ríkjanna í gær geta haft veruleg áhrif hér á landi, segir fyrrverandi ríkisskattstjóri, bæði með tilliti til alþjóðlegra stórfyrirtækja og fyrirtækja sem nýta sér göt í skattalöggjöf til að færa hérðan tekjur. Sögulegt og tímamót hefur verið haft á orði samþykkt G7 ríkjanna sem var tilkynnt í gær. Já, ég get tekið undir það. Þetta hefur lengi verið baráttumál margra ríkja og samtökum eins OECD sem að vinna mikið skattamál hafa lengi unnið að og barist að, hvað maður að segja, sameinaðum reglum þetta efni. Segja má að samkomulagi skiptist í tvo þætti. Annars vegar að setja alþjóðlegan lágmark skatt á fyrirtæki sem samkvæmt samkomulaginu verður 15%. Í öðru lagi á að koma því í kring að fyrirtækin greiði skatta í því landi sem þau afla tekna. Þetta beinist ekki síst að stórfyrirtækjum eins og Google og Facebook. Og hún einfaldlega hugsuð á þann veg að sé hagnaður móðurfyrirtækisins í heild yfir einhverju tiltekna mörkum, yfir 10%, að þá sé það sem umframið skiptist að eða 20% hafi komið og skiptist milli landan eftir því hvar teknana hefur aflað og þau land geti síðan lagt á það skatt. Indriði segir að í þessu felist einnig fælingarmáttur. Það borgi sér síður fyrir fyrirtæki að standa í tilfæringum. Hvaða áhrif getur þetta haft hér á Íslandi? Það náttúrulega fer eftir í fyrsta eftir hvernig þessum alþjóðasamtökum sem að setja svona alþjóðaskattareglur eða samninga tekst að vinna úr og koma með góðar reglur sem vona gangi. Og hins vegar fer þetta eftir hvað maður segja ákvörðunum við komandi landa því þau þurfa að breyta sinni í lögum og sinni framkvæmt og það mun hafa afgerandi áhrif. Stjórnvöld þurfa því að undirbúa löggjöf sem nýtir þær heimildir sem alþjóðasamningar fela í sér. En ef vel til texta þá þetta geta haft veruleg áhrif, bæði vegna þessara stórfyrirtæki en líka vegna þess að það er vitað að mörg fyrirtæki nota, hvað maður segja, göt í alþjóðalöggjöfinni og göt í íslensku löggjöfinni til þess að færa tekjur hérna og með þessar Já, þessi vopn í höndunum ætti að vera hægt að ná verulegum árangri á þeim sviðum. 15 sitjandi alþingismenn hverfa af þingi að þessu kjörtímabili loknu, ýmist að eigin frumkvæði eða vegna þess að þeim var hafnað í prófkjöri eða forvali. Ljóst er að töluverð uppstokkun verður á þingi eftir kosningarnar í haust og það af ýmsum ástæðum, eins og staðan er núna og alveg óháð úrslitum kosninganna í haust. Þau nýjustu bættust í hópinn í gærkvöldi þegar þau Sigríður Andersen oddviti Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík suður og fyrrverandi dómsmálaráðherra og Brynjar Níelsson höfðu ekki erindi sem erfiði. Sigríður og Brynjar gáfu kost á sér í annað sæti, Brynjar hafnaði í fimmta og Sigríður var ekki meðal átta efstu í prófkjöri. Í hádegisréttum sagði hún að örugglega hefði einhver gauragangur í kringum hennar störf haft einhver áhrif þegar hún var spurð hvort landsréttamálið hefði bitnað á gengi hennar. Ljóst er að hún verður ekki á lista flokksins og það verður Brynjar ekki heldur því hann lýsti því yfir í dag að niðurstaðan væri vonbrigði, skilaboðin skýr og hann kvetti stjórnmálin. En það er farasnið á fleirum. Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og oddviti Sjálfstæðisflokksins í Norðausturkjördæmi ætlar ekki að gefa kost á sér í næstu kosningum og það gerir oddvitinn í Suðurkjördæmi ekki heldur, Páll Magnússon. Hjá Samfylkingunni ætlar Albertína Friðbjörg Elíasdóttir í Norðausturkjördæmi ekki að gefa kost á sér áfram og Ágústi Ólafi Ágústssyni þingmann í Reykjavík suður var hafnað í könnun sem flokkurinn lét gera og tilkynnti Ágúst Ólafur í framhaldinu að hann væri hættur. Guðjón Brjánsson, oddviti flokksins í Norðvesturkjördæmi, gefur heldur ekki kost á sér áfram. Miðflokkurinn á eftir að kynna uppstillingu sína en ljóst er að þingflokksformaðurinn Gunnar Bragi Sveinsson hættir á þingi í haust. Þá liggur þegar fyrir mikil breyting á þingliði Pírata því helmingur þess hættir í haust, þeir Helgi Hrafn Gunnarsson, Jón Þór Ólafsson og Smári McCarthy. Framsóknarflokkurinn fær nýjan oddvita í Norðausturkjördæmi því Þórunn Egilsdóttir gefur ekki kost á sér vegna veikinda. Hjá Vinstri grænum er ljóst að nýr oddviti tekur við í Suðurkjördæmi því Ari Trausti Guðmundsson býður sig ekki fram, Kolbeinn Óttarsson Proppi ætlaði að taka við af honum en var hafnað og loks yfir fjórði þaulsetnasti þingmaður lýðveldisins, Steingrímur J. Sigfússon, lýst því yfir að hann ætla hverfa af þingi. 17 mjög alvarleg mál hafa borist barnavend Kópavogs eftir að sérstakur tilkynningarhnappur var settur í spjaldtölfur grunnskólanemenda í bæ. Kópavogsbær var formlega barnvænt sveitarfélag í maí með því innleiða barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Krakkarnir í 7. bekk í Kársnesskóla hafa verið dugleg í góðgerastarfi í vetur og afhentu í gær UNICEF þær 350.000 krónur sem söfnuðust. En börnin hjálpa ekki bara börnum út í heimi. Þau þurfa sum hver hjálpanda sjálfum sér eða vinum.
Nú hefur þeim verið gert aðgengilegra að leita sér hjálpar því sérstakur hnappur birtist nú þegar börn í 5. til 10. bekk opna spjaldtölfur sínar en þær fá allir grunnskólanemendur í bænum. Krakkarnir hafa fengið bara mjög góða kynningu á þessu og foreldrar líka og við höfum hérna þau fóru sjálf og kynntu þetta líka fyrir hvort öðru, þau sem eru eldri og kynntu þetta fyrir yngri og þetta er bara gengið mjög vel og krakkarnir hafa tekið vel í þetta og þetta er algjörlega sanna gildi sitt held ég og heyri ég frá barnavend. Þetta er búið að vera vel nýtt. Fyrstu 9 mánuðina sem við höfum verið með hnappin í gangi hafa 123 svona hjálparbeiðnir eða skilabó frá börnum borist okkur inn í barnavend. Áður bárust afar fáar tilkynningar frá börnum. Leiðin er greið í gegnum spjaldtölvurnar en ólíklegt er að börn fara að krafla sig í gegnum heimasíður sveitarfélaga til að leita hjálpar. Það sem þau eru að lýsa ýmist áhyggjum af eiginlíðan, áhyggjum af einhverjum vinum eða félögum, áhyggjum af heimilisaðstæðum, þannig að það er ýmislegt. Brugðist eru við öllum hjálparbeiðnum og aðstoð veitt, en flest málanna verða ekki að formlegum tilkynningum til barnavendar. Þetta eru börn sem er að fá einhverja lausn sinna mála þó það sé ekki endilega barnavend sem að leysir þau, en þarna, já, þau eru að koma sínum skoðunum og framfæra og það er tilgangur hnappsins. Er eitthvað svona sem flokkast svona alvarlegt mál sem hefur komið þarna í gegn? Já, það hafa komið mjög alvarleg mál þar sem að aðkomu barnavendar var nauðsynleg og ég held að séu í kringum 17 tilkynningar sem að svona hafa sprottið upp úr þessum 123 skilaboðum sem við höfum fengið. Þannig að það er bara mjög mikilvægt, þetta hefur bara verið mjög mikilvægt fyrir okkur. Svo er ágætt að minna öll börn á að það má alltaf hringi í 112 því þar er alltaf allan sólarhringin hægt að fá samband við barnavend. Vinsælasti einkareknir fréttamiðli Rússlands hefur misst alla auglýsendur eftir að yfirvöld flokkuðan sem erlendan erindreka sem jafngildir því að vera óvinur ríkisins. Ritstjórinn hefur áhyggjur af öryggi blaðamanna og segir stöðuna slæma, jafnvel á rússneskar mælikvarð. Dómsmálaráðuneyti Rússlands úrskurðaði í lok apríl að fjölmiðillinn Medusa skildi skilgreindur sem erlendur erindreki. Stjórnvöld fá við það víðtækar heimildir til eftirlits með starfseminni. Fjölmörg félagasamtök hafa hlotið sömu örlög og líka stofnun stjórnarandstæðingsins Alexei Navalny. Að margra mati er þetta tilraun stjórnvalda til að bæla niður starfsemina. In one week after we've been labeled as a foreign agent, we've lost all our advertisers. And because, you know, no one wants to be connected with political issues. Ekki er ólöglegt að auglýsa hjá erlendum erindreka en það getur haft afleiðingar. Ritstjórinn segir í samtali við fréttastofu að þau ætli ekki að leggja árar í bát og gripið hefur verið til mikils niðurskurðar. Öllum skrifstofum hefur verið lokað og nú vinna allir heima. Þá er hafin hópfjármögnun. Blaðamennirnir eiga líka á hættu að vera flokkaðir sem erlendir erindrekar. This is an easiest way to, again, to intimidate our reporters. We have tens of people who are working in Russia for Medusa. And of course the risks for these people increased in a very, you know, speedy way. Viðbúið er að Medusa missi marga heimildarmenn sína vegna þessa. Þeir gætu lent í vandræðum fyrir samskipti sín við erlenda erindrekan og sjálfir verið flokkaðir sem slíkir. Skylt er að birta tilkynningu með hverri frétt á vefnum þar sem framkemur að Medusa sé erlendur erindreki. Sama á við allar færslur á samfélagsmiðlum. Stjórnvöld hafa hert tökin á fjölmiðlum og stjórnarandstæðingum síðustu misseri. Ritstjórinn segir erfitt að benda á eitthvað eitt sem líklega skýringu. Víðtæk mótmæli í nágrannaríkinu Hvíta-Rússlandi hafi ef til vill rætt stjórnvöld, þingkosningar verði í haust og flokkur Pútins forseta standi ekki sem best. Þá hafi aukin einangrun Rússlands á alþjóðavettvangi eflaust sitt að segja. Heavy agenda even in Russian reality, even in Russian circumstances. Stefnt er að því að á næsta ári verði fyrsta sinn hægt að stunda staðbundið háskólanum á Austurlandi. Háskólinn í Reykjavík ætla strax í haust að bjóða undirbúningsnám fyrir háskólastig í fjórðung. Lengi hefur verið unnið að því að koma á laggirnar eins konar háskólaútibúi á Austurlandi og því voru það mikil tímamót þegar málið komst í höfn og fulltrúar háskólans í Reykjavík, háskólans á Akureyri, Austurbrúar og atvinnulífs á Austurlandi undirrituðu samstarfssamning á Egilsstöðum. Kennsla fer fram í fróðleiksmólanum á Reyðarfirði og er áherslan á tæknigreinar og kennslu á staðnum frekar en fjarnám. Fjarnám
er ein leið fyrir fólk til að sækja sér menntun og þekkingu, þar með talað á háskólastigi, hvar sem hann býr. Og framboð af fjarnámi hefur aukist mjög á síðustu árum og það er mjög jákvætt. Háskólinn í Reykjavík hefur alltaf haft á sérstöðu að vera með áherslu á staðanám, vera með áherslu á hópaverkefni, vera með áherslu á mjög beinar tengingar við leiðbeinendur og kennara, við atvinnulífið og þannig byggja upp sína þekkingu og þekkingu samfélagsins án þess að þurfa að yfirgefa svæðið. Þetta er hlutur sem hefum gert annars staðar landinu, hefur tekist ljómandi vel til og við hlökkum til að sjá þetta braggast vaxa á dafna hér á Austurlandi. Atvinnulífið á Austurlandi hefur styrkt uppbygginguna og veitir styrki til þeirra nemenda sem standa sig best. Með því að fá nám í tæknifræði á háskólastigi hinga austur, þá er í raun verið að svara kalli atvinnulífsins hvað varðar svona þessi störf sem að okkur vantar helst háskólamenta fólk í. Það er í þessum tæknifræði greinum. Þannig að þetta er mjög mikilvægt fyrir okkur sem að erum að reka hér stór fyrirtæki fyrir austan að fá þessa menntun á svæðið. Áhuga fólk um gang himintunglana beður nú til veðurguðuna gott skyggni og fimmtudagsmorguninn því þá verður sólmyrkvi. Stjörnur Sævar brýnir fyrir fólki að stara ekki á sólina án rafsuðuglers eða annarra hlífarkleruna. Sólmyrkvi verður þegar tungl hylur sólina hluta að öllu leiti frá jörðu séð. Ef sólin hulin að hluta, kallast það deildarmyrkvi. Fyrir 6 árum var deildarmyrkvi sem sást vel hér á landi. Bráttu von á mesta deildarmyrkva síðan þá. Það verður deildarmyrkva sólu á mótni 5. dags 10. júní næstkomandi og hann mun sjást frá öllu Íslandi ef veður leyfir. Og þetta kannski ekki alveg jafn mikið sjónarspil og var 2015 þegar við höfðum 97% deildarmyrkva. En núna um það bil 70% myrkvi. Þannig að til þess að sjá hann þá verður að notast sólmyrkvagleru eða loksuðugler. Ef maður ekki með einhver gleru á sér þá gerist bara það sam og gerist á heiðskýrum degi. Þá bara getur maður að skaða í sér augun. Þeir sem kannski gleyma þessu, heldur að þeir verði vari við að það dimmi eða eitthvað þannig? Það verður örlítil birtubreyting sjáanlega í kringum okkur, en vandinn þá er sá að augunum svo fljóta venjast breyting og birtu, þannig að fæstir munu sennilega taka eftir nokkru. En ef það eru ský yfir öllu og sólin sést í gegnum skýin, þá mun fólk samt sem að sjá að það vantar bút út úr sólinni. Það er svona eins og aplumerki eða eitthvað slíkt, það sem búir að klippa smá svona sneið úr sólinni. Þeir sem fara miss við deildarmyrkvann á fimmtudag geta látið sér hlakka til almyrkva á sólu í ágúst 2026. Og það er þá fyrsti almyrkvinn sem sést frá Íslandi síðan 1954, en fyrsti almyrkvinn sem sést frá Reykjavík síðan 1433. Stjörnuskoðunarfélag Seltjarnarness gaf öllum grunnskólabörnum sólmyrkvagleraugu fyrir 6 árum, þó mörg þeirra hafa endað í skúfum og skápum skólana. Félagið á engin gleraugu nú. Dökk sólgleraugu dugu ekki til, af því að þau deyfa bara birtuna ekki nægilega mikið. Þannig að hérna maður verður að nota svona sem hleypir bara einum 100.000 af ljósinu í gegn. Svona er maður ótrúlega flottur svalur með þetta á sér, eða ekki? Því miður eru veðurkortin blaut næstu daga. Á fimmtudag er því spáð að úrkomusvæði liggi við landinu. Það er því meiri líkur en minni á að þeir sem góna til heimis klukka 9 á fimmtudagsmorgun sjá ekkert nema ský. Vestfirskir sjómenn eru brattir í strandveðunum og telja þær ganga vel. Sjómaður í Bolungarvík segir samt illa gert að jafnvel einn fiskur geti leitt til sektar fyrir umframafla. Í júní hafa tæplega 170 tonn veiðst á strandveiðisvæði A sem að nær frá Arnarstapa og vestur til Súðavíkur. Meira en 30 strandveiðibátar eru gerðir út frá Bolungarvík og mikið líf þar í höfninni þessa dagana. Strandveiðarnar hafa bara gengið ágætlega og það er búið að vera óvenju góð tíð. Ég man ekki eins og töldum eins maí, það hefur verið rosalega flott í því maí. Það er nánast gefið svona flest alla daga. En hvernig er það að vera komin á strandveiðarnar? Það er bara alveg ljómandi gott, ég hef búin að vera mörg ára. Hvað ertu búin að vera lengi í þessu? Ég er búin að vera til sjó bara í 69 ári, þetta er 69. ári sem ég er að sjó. Svo vel hafa veiðarnar gengið að einhverjir hafa haft áhyggjur af að heimildirnar fyrir árið klárist fyrir lok tímabilsins í ágúst. Já, það er alveg hættur því, það er búið að vera svo mikið, sko. Það er búið að vera svo gott fiskir í því, bara allt í kringum landið, sko. Þeir að það séu nægar heimildir? Nei, þetta dug ekki. Nú erum við bara að sjá hvað það er að gera, hvort það bætir við hjá okkur. Ég hef svo sem ekki miklu á að gera. Það verður þá bara að hérna hitt linda með það sko. Þótt að við sem ekki alltaf ánægð þetta, við viljum bara hafa þessa daga.
Hverjum bát er heimilt að fara veiðar 12 daga í mánuði en má ekki landa meira en 650 kg þorsk ígilda á dag. Sé farið yfir þau mörk þarf að greiða sekt. Þeim hugmyndum hefur verið haldið á lofti að sjómenn megi veiða minna daginn eftir til þess að jafna aflan út og sleppa þar með við sektina. Já, þetta voðalega erfitt. Ég myndi kannski vilja leyfa mönnum að deila þess út í vikun. Þetta er kannski 10-20 kíló. Þetta getur verið einn fiskur sem er að skapa svona umframafla. Mér finnst þetta bara illa gert að skera þetta svona við nögl. Já, við höldum okkur við sjávarsíðuna því sjómennskunni var gert hátt undir höfði í dag, enda sjómannadagurinn. Kottaslagur, reypitog og dorgveiði komu við sögu og nýjasta flegi fiskiskipaflotans var gefið nafn. Hátíðahöldin í Reykjavík hófust með hefðbundnum hætti þegar minningaratöfnum druknað og týnda sjómenn var haldið við minningaröldur sjómannadagsráðs í Fossvogskirkjugarði í morgun. Blómsvegur var lagður að minnismerkinu um óþekkta sjómanninn. Sjómannamessa var í Dómkirkjunni og sjómenn voru venjusamkvæmt heiðraðir. Í þetta sinn voru aðeins þeir og aðstandendur viðstaddir en athöfninni streymt. Á Eskifirði og í Neskaupstað hófst dagskráin á fimmtudag. Hún samanstóð af hefðbundnum atriðum eins og reiptogi, kottaslag, dorgkeppni, siglingum og fleirum, ásamt auðvitað tónlist. Í Neskaupstað stóð móttak og nafngift á nýjasta skipi Síldarvinnslunar hæst. Ég gef þér nafnið Börkur. Drottinn vakir við skipið þessu hverja sjóferð að heiman og heim. Helga þú sérhvert verkefni þessa skips í blessum þinni, sérhverja veiðiferð og heimkomu, afla og farsælt. Gestum var síðan boðið borð og að skoða flegið sem allt í glæsilegasta, smíðað í Póllandi 4100 brúttótonn og 88 metrar langt. Allur aðbúnaður borðin eins og bestörður á kosið. Í Ólafsfirði hefur sjómannahelgin staðið yfir frá því á föstudag með kappróðri og öðrum hefðbundum sjómannadags skemmtiatriðum og tónlist. Núna stendur yfir ársátt í sjómanna í Íþróttahúsinu með landsþekktum skemmtikröftum. Við brim sorna kletta bárurna skvetta hvít fextum öldum hundökkum kvöldum sjómanninn laða og seiða. Harry Bretaprins og Meghan Markle, hertuga hjónin af Sussex, hafa eignast dóttur. Harry og Meghan tilkynntu þetta í dag en stúlkan fæddist á sjúkrahúsi í Santa Barbara í Kaliforníu í gærmorgun. Móður og barni heilsast vel og stúlkan hefur fengið nafn. Hún heitir í höfuðið á ömmu sinni og langömmu, Lilibet Diana Mountbatten Windsor. Lilibet er gælunafn Filippusar prins heitins fyrir Elísabetu Englandsdrottningu en litla stúlkan verður kölluð Lili. Og þá að veðri. Sunnan og suðaustan gola eða kaldi en hægari breytilega átt landið vestanvert. Víða skúrir en lengst af rigningum landið suðaustanvert. Hiti á bilinu 10 til 18 stig hlýjast á norðausturlandi. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðurhorfurnar á loknum íþróttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem er með þær í kvöld. Valur og Káa Þór mættust í öðrum leik liðanna í úrslita einvíunum Íslandsmeistaratitil kvenna í handbolta í dag. Káa Þór gat tryggt sér titilinn á Hlíðarenda. Bayern München varð í dag þýskur meistari í fótbolta. Landsliðskonurnar og vinkonurnar Karolína Lea Vilhjálmsdóttir og Alexandra Jóhannsdóttir mættust í lokaumferðinni. Bandaríska fimleikakonan Simone Biles fór á kostum á bandaríska meistaramótinu í Texas í gær og hollenska hlaupakonan Sifan Hassan setti heimsmet í 10.000 metra brautarhlaupi í dag. Þetta og margt fleira í íþróttum hér á eftir. Og þá skulum við fara yfir helstu fréttir dagsins. Ekkill sem missti eiginkonu sína daginn eftir bólusetningu með AstraZeneca vill að rannsaka verði til hlítar hvort bóluefnið hafi valdið andlátinu. Hann og hinn látna fengu bæði boð í seinni sprautuna núna á miðvikudaginn. Ákvörðun G7 ríkjanum að leggja skatta á alþjóðleg fyrirtæki getur haft veruleg áhrif hér á landi ef vel tekst til, segir fyrrverandi ríkisskattstjóri. Hvert ríki þarf að breyta eigin löggjöf í samræmi við komandi alþjóðasamninga. Staða fjölmiðla í Rússlandi er afar slæm, jafnvel á rússneskan mælikvarða. Þetta segir ritstjóri vinsælasta einkarekna miðilsins sem hefur misst alla auglýsendur eftir að yfirvöld setta hann á svartan lista. Börn í Kópavogi hafa sent á annað 100 tilkynninga til barnaverndar eftir að tilkynninganapur var settur á spjaldtölvur þeirra í grunnskólum. 17 málanna urðu barnaverndamál.
Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúf appið, þessum fréttatími lokið, verið sæl.